Хәерле көн, хөрмәтле дуслар. Мин Өфө каласының милли киемдә тергеҙеү студияһы, Селтәр студияһының остабикәһе Хәйретдинова Фатима Салауат кызы булам. Безнең етәксебез Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Баймурзина Гөлгөнә Вәлит кызы була. Без Селтәр студияһында бик күп матур ҡатын-ҡыҙҙарҙың традицион милли кейемдәрен тергеҙәбеҙ. Һәм мин беренселәрҙән булып иңһәлек эшләргә булдым. Иңһәлек, бына шундай формула була. Был иңһәлекте мин эшләп, байыҡ бәйгеһендә 2018 йылда Аҫылбикә бейеүен бейенем һәм гран-при яуланым. Һәм иңһәлек эшләү серҙәрен хәҙер мин һеҙгә өйрәтергә булдым. Иңһәлек эшләү өсөн башта шундай трафарет алабыҙ. Трафарет трапеция формаһында булырға тейеш. Трапецияның өҫкө өлөшө 30 сантиметр итеп алабыҙ. Трапецияның аҫҡы өлөшө 34 сантиметр итеп алабыҙ. Һәм бейеклеген алабыҙ 37 сантиметр итеп. Ошондай трафарет киҫәбеҙ. Һәм был трафаретҡа иңһәлектең тояҡтарын да беркетеп ҡуйырға ярай. Тояҡтарҙың бейеклеге 5 сантиметр, оҙонлоғо 8 сантиметр буласаҡ. Бына шундай трафарет әҙерләнек. Трафарет әҙерләгәндән һуң алабыҙ дауар. Был дауар эске өлөшө тип атала. Иңһәлектең эске өлөшөнә дауарҙы ҡалын ғына дауар алабыҙ. Вельвет дауарын алырға, джинсы дауарын алырға ла мөмкин. Шул трафаретҡа һалып, шундай формала киҫәбеҙ. Ҡалын ғына дауар булырға тейеш. Шул ҡалын дауарҙы һалдыҡ. Был русса әйткәндә основа тип атала. Төп өлөшө, эске өлөшө. Һәм дә алабыҙ дауар. Бына был ҡыҙыл дауар алабыҙ, ҡыҙыл төҫтә. Был ҡыҙыл төҫтәге дауар. Сатин дауар алырға була. Йәки бәс дауары алырға була. Матур ғына, ҡалын ғына дауар. Шунан шул һалып, тағы ла киҫәбеҙ инде. Киҫәбеҙ. Был күберәк алына ситтәренә, мына ситтәренә 2 сантиметр күберәк алына трафареттан тыш. Сөнки был өлөшөн беҙ шулайтып бөкләп тегеп ҡуйырға тейешбеҙ. Мына шулайтып бөкләп тегеп ҡуйырға тейешбеҙ. Һәм шулай беркетеп ҡуйырға тейешбеҙ. Энәләр менән шылып йөрөмәһен өсөн. Шулайтып беркетеп ҡуябыҙ. Һәм алабыҙ шундай һабын алабыҙ. Линейка алабыҙ ҙа. Шулайтып һыҙып сығабыҙ. Матур ғына итеп һыҙыла ул. Матур ғына итеп һыҙыла һабын менән. Урта өлөшөн һыҙҙыҡ. Шулайтып был урта өлөшө була иңһәлектең. Һәм иңһәлектең сит өлөштәрен шулайтып һыҙып сығабыҙ тағы ла. Мына иңһәлектең сит өлөшөнә беҙ сәйлән тегәбеҙ бит инде. Сәйлән тегәбеҙ. Шул сәйлән тегергә мына шунда 3 сантиметр кәрәк. Мына шул буй 3 сантиметр була. Шул һабын менән тағы ла шулайтып һыҙып сығабыҙ ике яҡ ситте. Мына бер яҡтан һыҙҙыҡ, икенсе яҡтан тағы мына быны бөкләү урыны бит инде. Бөкләү урыны. Һәм бөкләгәндән һуң 3 сантиметр һыҙып сығабыҙ. Ситтәренән 3 сантиметр алабыҙ. Өҫкө өлөштән мына шул алҡымынан был яҡҡараҡ матурыраҡ булһын 4 сантиметр алабыҙ. Шул тирәлә 4 сантиметр һыҙабыҙ инде. Шул бейеклеге. Мында алабыҙ 9 сантиметр. 9 сантиметр матурыраҡ булһын өсөн. Мына шул тирәләре булды инде. Мына был тирәһе, мына аҫҡы өлөшө 9 сантиметр. Ситтәре 3 сантиметр. Өҫө 4 сантиметр. Мына шунан һуң шунда ситтәренә мәрйен тегеп сығабыҙ инде. Мына мәрйендәр алабыҙ. Мына мәрйен йәки сәйлән. Был ҡыҙыл төҫтә булырға тейеш. Коралл төҫөндә булырға тейеш. Һәм был 6-нсы размер була инде. Мына шуларҙы алып, шуларҙы тегеп сығабыҙ. Шуларҙы ситтәренә тегеп сығабыҙ. Шулайтып тегеп сыҡҡас инде, матур итеп өҫкә
сит якка атка тигеп сыккас, урта өлешкә без тедәбез тәңкәләр. Тәңкәләр якынса 300-гә якын тәңкә кирәк буласак, 300-гә якын тәңкә кирәк буласак шайтып, тигеп сагабыз өстке өлешенә менә шулай итеп, матур итеп, бер-беренә якынлаштырып, менә астына шулай итеп тегәбез, һәрберенә теге кольчуга формаһында булһын өчен, шулай итеп матур итеп тегәбез. Кайбер вакытта көмбәт формаһында ла тегергә була. Бу бигрәк матур килеп сыга, менә шулай итеп матур итеп тегеп сыгабыз. Тәңкәләрне алюмин тәңкәләр алырга ла була инде. Алюмин тәңкәләр булмаганда, менә шунда алюмин тәңкәләр алырга була. Алюмин тәңкәләр булмаганда, акса тәңкәләрне лә тегергә була инде. Нинди тәңкәләр табагыз, шуны тегергә була. Һәм дә менә шулай итеп тегеп сыккас, койрыктарын шулай итеп бөгәбез дә, шулай итеп шулай ук бөгәбез дә инде. Шул менә бер койрыкты мин бүгеп күрһәттем. Менә бер койрыкты бүгеп күрһәттем. Менә шул койрыктарына сит яктан сәйлән тегәбез. 1 сантиметр менә астан, өстән 1 сантиметр тегәбез дә, матур булһын өчен тәңкәләр менән, бәләкәс кенә тәңкәләр менән биҙәп куябыз. Менә шундай бәләкәс кенә тәңкәләр менән биҙәп куябыз. Шулай итеп биҙәп куябыз тәңкәләр. Менә шундай һүрәт килеп сыга инде. Шулай итеп һүрәт килеп сыккас, шунан һуң тәңкәләрне тегеп сыктык бит инде. Менә урта өлешен акык менән биҙәп куярга була. Акык менән биҙәп куярга. Менә шундай акыктар менән, кемдең нинди акыгы бар, шулай итеп эшләп сыккас, менә шунан һуң менә был тоташтырусы безнең буй бит инде. Иңһәлектең буйы, был алгы өлеше менән тоташтырусы шундай буй буласак. Был буйды эшләргә нисә сантиметр алырга була инде менә. Был 8 сантиметр эшләнгәнде, ике яктан 8 сантиметр. Һәм был буйды тәңкәләр менән биҙәйбез. Һәм менә шундай сетка менән дә матур итеп эшләп куярга була инде. Һәм дә был иңһәлектең алгы өлеше яга төрле формала булган. Мин шундай форма итеп эшләнем инде, менә яганы матур итеп. Курган башкортлары, Учалы башкортлары кигәндәр был яганы төрле формала. Һәм менә шулай матур итеп килеп сыга, яга һәм иңһәлек. Хәзер һеҙгә киеп күрһәтәм. Менә шулай алдан яга, арттан иңһәлек. Иңһәлек ул 2 роль үтәгән. Беренсенән ул арканы йылы тоткан, икенсенән ул дошман уктарын һаклаган хатын-кызды, һәм дә өченсенән хатын-кызды матур тура йөрергә өйрәткән. Матур тура йөрһен өчен шулай итеп иңһәлек кигәндәр. Безнең көньяк көнсыгыш башкортлары кашмау киһәләр, Курган, Учалы башкортлары менә шундай иңһәлек кигәндәр. Хатын-кызды зифа итеп тоткандар. Һәм буны йөртүе әллә ни авыр да түгел, матур, үзеңде ысын башкорт хатын-кызы итеп киҙәһең. Менә шулай итеп һеҙ дә эшләп кейегеҙ, матур итеп иңһәлек менән яганы матур итеп кейеп йөрөгөҙ. Уңыштар һеҙгә.